Kuv yog Txooj Kuaj. Kuv yog Txooj Kuaj. Kuv tuav Yexus Khetos lub npe. Lub npe. Yexus Khetos lub npe. Kuv hais rau cov niam dab neeg, thov mej los yuam kuv ua neeb. Thaum ub mas kuv tsis paub kuv thiaj li cia mej, kuv thiaj li cia mej nrug kuv nyob. Kuv tsis paub kuv xav cia mej nrug kuv nyob. Kuv tsis paub kuv xav tias mej yog cov uas kho tib neeg. Kuv xav tias mej yog cov uas kho tuaj ne. Tiam sis mej yog cov dag tib neeg noj dag tib neeg haus xwb. Mej yog cov dag tuaj noj tuaj haus xwb. Thiab mej yog cov tua. Mej yog cov uas tua. Kuv paub tseeb. Kuv paub tseeb. Tswv Yexus thiaj yog tus uas los tuag thiab los cawm tib neeg. Tswv Yexus thiaj yog tus uas los tuag los cawm tib neeg. Mas kuv tsis yuav mej lawm. Kuv tsis yuav mej lawm. Kuv los ntseeg Tswv Yexus. Kuv los ntseeg Tswv Yexus. Kom kuv thiaj tau tus kev cawm. Kuv thiaj tau tus kev cawm. Mej tsis yog cov pab. Mej tsis yog cov pab. Kuv tsis yuav nej txij hnub no. Kuv tsis yuav nej txij hnub no mus. Kuv tsis yuav nej txij hnub no mus. Lub sij hawm ntawm no kuv tuav Yexus Khetos lub npe. Lub sij hawm ntawm no kuv tuav Yexus Khetos lub npe. Yexus Khetos lub npe. Txiav mej caj ceg neeb. Txiav mej caj ceg neeb. Tu nrho. Tu nrho. Tam sim no tsis pub mej. Tsis pub mej. Los thawj rau kuv. Los thawj rau kuv. Kuv tej xeeb ntxwv. Kuv tej xeeb ntxwv. Ib tug twg tsis pub kiag. Ib tug twg tsis pub kiag. Mej caj ceg neeb tu nrho. Mej caj ceg neeb tu nrho. Yam kuv txwv lub ntiaj teb no. Yam kuv txwv lub ntiaj teb no. Vajtswv txwv yam no saum lub ceeb tsheej thiab. Kuv txwv huv peb xeem Hmoob. Kuv txwv huv peb xeem Hmoob Lis Cuab. Tsis pub mej los thawj ib tug twg kiag. Tsis pub mej los thawj ib tug kiag. Muab Tswv Yexus cov ntshav ua lub tim niag kiag. Muab Tswv Yexus cov ntshav coj los ua lub tim niag kiag. Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob ntawm no ua tim khawv. Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob ntawm no ua tim khawv. Yog mej lug rau leej twg mas mej raug txim. Mej lug rau leej twg mej raug txim. Raug Vajtswv tus Ntsuj Plig muab mej hlawv. Mej raug Vajtswv tus Ntsuj Plig muab mej hlawv. Mas mej lug txav tsis tau rau kuv xeem Hmoob Lis ib tug. Mej lug txav tsis tau rau kuv Hmoob Lis ib tug. Yexus lub npe, kuv txiav cov no caj ces haus cawv. Caj ces haus cawv. Caj ces haus yeeb. Caj ces haus yeeb. Mej cov no ntsuj plig phem. Mej cov ntsuj plig phem. Ntsuj plig pluag, ntsuj plig kuv. Ntsuj plig pluag, ntsuj plig kuv. Txij hnub no mus kuv paub mej tseeb kuv tsis yuav mej lawm. Txij hnub no kuv paub mej tseeb kuv tsis yuav mej lawm. Muab mej ntsauj tag huv tib si. Muab mej ntsauj tag huv tib si. Ntawm Tswv Yexus lub npe. Muab Tswv Yexus cov ntshav ua lub tim niag. Muab Tswv Yexus cov ntshav ua lub tim niag. Vajtswv tus Ntsuj Plig ua tim khawv. Vajtswv tus Ntsuj Plig ua tim khawv. Txij no mus mas mej yuav tawm kuv tag tag. Mej tawm kuv tag tag. Mej tsis nyob kuv ib zaug. Mej nyob mas mej raug hlawv kiag. Mej nyob mej raug hlawv kiag. Tuav Yexus lub npe txwv tua txhua txhua yam kev phem, txhua yam ntsuj plig tam sim no. Txiav tu nrho tam sim no. Yexus lub npe. Amees. Tau na.